Veliko poštovanje svima, moje ime je Ivan i nakon 2 nedelje korišćenja modela Honor 200 kao svoj primarni telefon, spreman sam da sa vama podelim utiske i zapažanja o radu ovog jako interesantnog modela o kome se dosta govori u posljednje vreme, a za koji ja odgovorno tvrdim da je najbolja kupovina u 2024. godini. Čime potkrepljujem tu svoju tvrdnju, saznajte u nastavku ove recenzije. Ovaj model objavljen je tačno na polovini ove godine, a kod nas je u prodaji od 1. jula i dolazi isključivo u verziji sa 12 GB LPDDR5 RAM memorije i 512 GB UFS 3.1 memorije. Prodajno pakovanje sem telefona obuhvata samo još kabel koji ima Type-C konekciju sa obe strane, uputstvo za upotrebu i igricu za vađenje SIM kartice. Dakle, dolazi bez punjača i bez zaštitne maske, a podržava 100 W žično punjenje. Punjač se kupuje zasebno i košta 50 evra. Što se izrade i dizajna tiče, vizualno je gotovo identičan sa modelom Honor 200 Pro, razlika je samo što je ovdje plastika umjesto stakla na poleđini i za nijansu je manje izbočen kamera blok, pa je debljina ovog telefona 7,7 mm. Masa je 187 grama, deluje onako čvrsto, iako je okvir isto od polikarbonata, to je tako dobro odrađeno sa ojačanjima na sva 4 ugla da zaista deluje baš čvrsto i robusno. Što se tastera i konekcija tiče, standardno sa desne strane nalazi se klackalica jačine zvuka, ispod koje se nalazi dugme za uključivanje i isključivanje uređaja, jedan od 2 zvučnika, Type-C ulaz za punjenje i sinhronizaciju sa drugim uređajima, mikrofon, fioka za 2 nano SIM kartice ili može da se koristi jedna nano SIM i jedna eSIM kartica. Sa leve strane telefona nema ničega, odozgo nalazi se drugi zvučnik, zatim IC blaster sa kojim možemo manipulisati drugim uređajima uz već fabrički instaliranu aplikaciju za to i sekundarni mikrofon. Dakle, snima stereo zvuk i ima jako dobar i kvalitetan stereo zvuk. Ekran ima alumino silikatno staklo, iz Honora tvrde da je to bolje od Gorilla Glass zaštite. Ja do sada nisam imao problem sa tim, iako mi je ispadao bio model Honor 200 Pro, staklo se nije razbilo, tako da verujem da je u pitanju poprilično dobra zaštita. Senzor za otključavanje otiskog prsta naravno nalazi se ispod ekrana i radi odlično, također otključavanje licem radi izuzetno brzo, apsolutno nikakve primjedbe nema. Što se ekrana tiče, po dijagonali je 6,7 inča, za razliku od Pro modela koji ima 6,78, u pitanju je OLED 10-bitni panel sa rezolucijom 2664 x 1200 piksela, ono stranica 20:9, gustina piksela 436 po inču, 120 Hz naravno je refresh rate, podržava HDR10 i HDR10 Plus tehnologiju, vrednost PVM dimminga 3840 Hz, ima 4000 niti osvjetljenje u piku, već sam objašnjavao više puta šta to znači, a u HBM režimu jakog osvjetljenja 1100 niti. Ekran je blago zakrivljen i na sva 4 ugla i na obe strane, znači nije potpuno ravan, ali nije ni nešto previše zakrivljen. Po meni neka win-win kombinacija, znači i lepo deluje, elegantno i može da se stavi folija na ekran bez da se odlepi lako. Posebno bih se osvrnuo na autonomiju. Naime, sada dolaze već modeli sa kapacitetom baterije od preko 6000 mAh, evo Realme GT7 Pro ima 6500 mAh i ovih 5200 mAh silicium karbonske baterije koju nudi Honor 200 ovako ne zvuči nešto impresivno, ali ako vam kažem da sam ja ovaj telefon juče u 7 ujutru skinuo sa punjača, koristio ga sinoć do ponoći i od jutros, evo sad je podne, neprestano, i da je telefon sada na 38%, to vam dovoljno govori. Dakle, nijedno veče ja nisam dočekao sa ispod 57-8, a uglavnom je bilo oko 62-3%.
Znači ne vidim taj scenarij u kome bi neko uspio da isprazni ovu bateriju za jedan dan, a kada je punjenje u pitanju, već sam pomenuo, za 41 minut od 0 do 100% punjačem od 100 W koji nažalost ne dolazi u pakovanju. Dakle, kada je autonomija u pitanju, ubedljivo najbolji telefon koji sam ikada u životu koristio. Za takvu autonomiju, naravno, pored baterije, zaslužni su i optimizacija korisničkog interfejsa i chipset. Inače, telefon dolazi sa Android 14 operativnim sistemom i Magic OS 8.0 korisničkim interfejsom. Do sad je dobio 4 ažuriranja, svakog mjeseca dobije sigurnosne zakrpe. Obećani su još 3 Android nadogradnje. Već sam snimio video o Magic OS-u, pa ne bih sada previše gubio vreme. Smatram, ko hoće može vidjeti na mom kanalu pojedinosti vezane za sam interfejs. Inače, ima sve ono što bi trebao da ima po meni svaki telefon, razne prečice, razne olakšanja, AI opcije, znači sve što imaju i ostali savremeni korisnički interfejsi. Chipset koji pokreće ovaj model je 4 nanometarski Snapdragon 7 Gen 3 sa identičnom strukturom kao Dimensity 8300 koji se nalazi u Xiaomi 14T, ali su niži ovi taktovi, stoga su nešto slabiji rezultati u testovima i vjerovatno u gamingu, ali zato je neuporedivo bolja autonomija. Znači 4 Cortex A715 jezgra najjača na 2,63 GHz i 4 A510 na 1,8 za osnovne sistemske aplikacije. Proizveden je u tajvanskom TSMC-u u drugoj generaciji proizvodnog procesa. Kada su rezultati testova u pitanju, samo da nađem 3D rezultati, Wildlife Extreme Stress Test 1580, 1577, 99,6% stabilnost. Pogledajte ovu liniju, zagrevanje do 43 stepena, Honor 200 Pro je konstantno bio 49 do 50, baterija ovog puta izgubila bila 7%, često to bude i manje, bude 5%, evo Wildlife Stress Test 5926, 5904, opet ista stabilnost, baterija samo 5%, ali ovog puta temperatura do 48 stepeni. Dakle, i dobar je za gaming, nije dovoljno snažan kao 8S Gen 3 ili kao Dimensity 8300 kod Xiaomi 14T, ali ima znatno bolju autonomiju od tih modela. Već sam pomenuo da telefon ima poprilično glasan i kvalitetan stereo zvuk. Evo, poslušamo cepene čunke, zvučnik dole i gore. Evo, pojačat ćemo do kraja. Poprilično je ovo kvalitetno, ima dosta i basa, jedan od boljih modela, rekao bih za nijansu slabiji od modela Honor 200 Pro. Ono što se meni ne dopada, to je proximity senzor, radi ovdje odlično, kažu da oni taj virtualni nazivaju kao ultrasonični, međutim u pitanju je svakako softversko, a ne hardversko rješenje i evo vidite da ovaj senzor ne reaguje hardverski, što mi se posebno dopadalo na primjer kod modela Xiaomi 14T ili kod modela Nothing 2 koji koristim trenutno i sa koji snimam ovu recenziju. A kada je sistem kamera u pitanju, izuzetno napredan sistem kamera, identičan onome kao kod modela Honor 200 Pro, sa jedinim izuzetkom glavnog senzora. Umjesto OmniVision OV50H ovdje zatičemo Sony IMX906 koji se nalazi u modelima Xiaomi 14T ili u Realme GT7 Pro, najnovijem modelu te kompanije. U pitanju je senzor koji zadato pravi fotografije u 12,5 megapiksela, a može praviti u svih 50 megapiksela. Snimam video u 4K u 30 frame u sekundu, uostalom kao i svi ostali senzori kod ovog modela. Otvor blende f1,95, ima optičku i elektronsku stabilizaciju i ima
autofokus putem fazne detekcije i multidirekcioni autofokus. Drugi senzor je telefoto, također 50 megapikselni senzor, u pitanju je IMX 856, identičan kao kod modela Honor 200 Pro, ima 2,5 puta optičko uvećanje i ono što je najvažnije, ima optičku stabilizaciju. Snima maksimalno video, rekao sam, u 4K u 30 frame u sekundi i dosta je bolji dan u odnosu na noć. Noću samo ukoliko ima neki osvetljen objekat u daljini, vredi ga koristiti, ovako bolje osloniti se na glavni senzor. Treći senzor je ultra wide, u pitanju je 12 megapikselni senzor koji danju pravi poprilično kvalitetne fotografije i dobar video, a noću i nije nešto naročit, nije konkurentan glavnom i telefoto senzoru. Četvrti senzor je selfie, u pitanju je 50 megapikselni senzor sa otvorom blende od f2.1, također snima 4K u 30 frame u sekundi i pravi fotografiju u 12,5 megapiksela. Što se tiče onih Arcour filtera, također ima identično kao i kod Pro modela, znači u saradnji sa studijom Arcour francuskim, ima ova tri stila u boji, klasični i živopisni. U nastavku pogledajte kakve fotografije i video snimke pravi ovaj telefon, pa da svedemo utiske. Video snima Honor 200 4K 30 frame u sekundi. Konačno lep dan. Evo, ultra wide senzor. Ono glavni. 3 puta uvećanje. 10 puta uvećanje. Pogledajte stabilnost. Sada Full HD Honor 200. 60 frame po sekundi. Odnos stranice 16:9. Kada je stavljeno na 60 frame-ova, ne može se prebaciti na ultra wide senzor, već može samo telefoto i glavni i selfie naravno. Evo telefoto, ponovo glavni. Full HD 60 frame u sekundi, 21:9 odnos stranice. Sada sunce direktno ispred objektiva. Sony IMX 906 senzor. Sada IMX 856 telefoto. 3 puta uvećanje. Ponovo glavni. Evo još jedan Full HD video 60 frame u sekundi. IMX 906 Honor 200. Kao što sam bio oduševljen modelom Honor 200 Pro u toj klasi, u klasi do 300 evra, boljeg telefona i boljih kamera od ovih kod modela Honor 200 nije moguće naći. Bar ne u ovogodišnjim i prošlogodišnjim modelom. Sada 4K video ultra wide senzor. Po danu je poprilično dobar, dok se noću malo slabije snalazi. Možemo naravno prebaciti na glavni i na telefoto do 10 puta, dok fotografijama možemo do 50 puta uvećavati, naravno digitalno. Evo multi video opcija.
možemo povećati 2 puta, 5 puta, vratiti, a možemo i promeniti smanjene, a prikazati u prvi plan ono što ja vidim svojim očima. I ponovo identična situacija. Pravim ja video i izađe gospođa, pod znacima navoda. Inače, ne znam kojim imenom bih ja ono oslovio, a ne gospođom. Kaže, pa šta snimate? Sad se, da ne bi bila ista priča kao sa onim random likom, ja kažem, a šta vas briga šta ja snimam? I ona kaže, možda ste vi, ne znam šta je rekao. Rekao, a da kažem šta ste možda vi, šta sve može meni da padne na pamet, da ste možda vi. Kaže, možda ste vi špijun. Rekao, a ko ste vi, šta ste vi? Ja živim, kaže, u zemlji Srbiji. Rekao, ja živim u zemlji Srbiji. Rekao, u zemlji Srbiji nije zabranjeno snimati na javnom mestu. Snimate školu, snimate opštinu, snimate... Da, snimam. Nigde ne piše zabranjeno snimanje. I... Znači, ne znam šta da kažem, stvarno. Video snima ono 200 Full HD pri 60 frame u sekundi. Baš lepo ovo izgleda meni. Noć, ali onako solidno osvetljena ulica u Leskovcu. Baš lepo meni ovo izgleda. Vidjet ćemo 3 puta zoom. Po ovome ne zaostaje čak ni za modelom Honor 200 Pro. I to je upravo i razlog zbog čega smatram da je ovaj telefon najbolja kupovina u ovom trenutku. I uopšte u ovoj godini. Razumeti strahove i potrebe tvoje. Previše nesvesti da shvate zašto postoje, al dovoljno svesni da zabrane sve akcije tvoje. Ali ti ipak nisi sam, cijela četa korača kraj tebeza. Dosta rano za povlačenje, ali pokazno da budeš ponovo mlad. Zbogom ostaje generacije, ne krivi sebe za tuđe poraze. Ne pitaj što su nas vezali, zašto godine olako prolaze. Zbogom ostaje generacije, zbogom ostaje generacije. Ali još je tu školsko dvorište, da relikve tajne nam čuvaju. Oni to nikad neće shvatiti, oni ne znaju da se raduju. Samo laž i izbjegavanje, mržnja i dobacivanje, zavist i odgovaranje, samo time mogu da se pohvale. Zbogom ostaje generacije, ne krivi sebe za tuđe poraze. Ne pitaj što su nas vezali, zašto godine olako pro... Na kraju da ponovim ono što sam rekao na početku. Po meni je ovako kao celina Honor 200 ubedljivo najbolja kupovina ove godine s obzirom na ono šta nudi i po kojoj ceni. Naime, zvanična cena ovog modela u ovom mjesecu bila je 39.990, znači u zvaničnu prodaju to je ekvivalent 340 evra, a na oglasima ovaj telefon može da se nađe za 300 pa i manje od 300 evra. Za taj novac bolji telefon apsolutno nije moguće naći. Odličan ekran, najbolja autonomija, izvanredne kamere, odličan stereo zvuk, 100 W punjenja, znači ne znam koji adut bih pre istakao. Nema da kažem ni jednu realnu manu. Ono što sam primetio, verovatno je neki softverski mini bug,
Događa se da kada snimam dualni video ili kada snimam video selfie kamerom i objavljujem na društvene mreže, konkretno na primjer na Instagram ili Facebook, dođe do nekog mini kašnjenja tona u odnosu na sliku. To nije slučaj kada se uđe u galeriju ili nije slučaj kada se objavi na Telegram, znači samo kada su u pitanju te meta aplikacije, verovatno kažem neki softverski mini bug koji će biti rešen nekim od sljedećih ažuriranja, a ovako kao telefon apsolutno nemam, da kažem, ni jednu veću zamerku. Da li može nešto bolje? Naravno može, ali po ceni od 300 evra, za cenu od 300 evra bolji telefon od ovog, ja odgovorno tvrdim da se bolji telefon ne može naći. A vi napišite slobodno vaše mišljenje. Meni sutra stiže Motorola Edge 50 Ultra, jako zanimljiv model, a možda neki dan upalim i live stream kao što sam i pomenuo u prethodnom, pa ćemo onako u časkanju razmeniti mišljenja i iskustva. Hvala vam što ste ispratili ovu recenziju i vidimo se u najvjerojatnije live.